baeso ra yo matla ra yo kutlwa bothoko Jehova ke modisa ra morata re tshela modimo wa me ke bolopile ra khosi ya dikgosi tsa thapelo ya Kriste yo galla ra modimo mongadi leina la gago ra le bonagadiwe leina la gago le lentle ra Kriste yo gallang mothuki ya ra ka nako ya no monetse yone ka kwano ra modimo wa rona mongadi ga ba riele tiro ya gagwe o e weditse kgosi mme ra morata re tshela ditiro tsa gagwe di tla mo sala morago mo leineng la ntate le la morwa la mo boitshepo amen. Tarta yu aki kumonte sang. Besa
Bomme mme ba ga etshoga ke na magoko a mantsi a malele a nka buang ka ene fela jalo mme o lwetse a ntse a tsamaya ga ntse re tsamaya le ena mme wa lwala a ntse a re setshwago nna re sa mo ele thoko gore kore motho wa modimo ga a re setshwago go ra eng a ntse a re dijo ga ke ja dijo di ntse di ema hela dijo ga di tsene ko maleng ga ke itse gore tota ke eng batsadi ba me go itheleleng gompieno go itheleng setshwago se go tsa motsadi wa rona mme o robetse a ntse a re setshwago ga gona sepe se a nang a se bua e ne le setshwago hela e le bolwetse ja go itheleng a bote bo motseng a ka lo robala ka kagiso mme je fa modimo o tla go utela bothoko o tla re utela bothoko le rona o tla re tataisa ke sweditse batsadi. Thank you, mme. Ke kopa yo latelang se se latelang dithapelo kgosana. Dumelang botsadi ke tla bala tikodiso ya bolwetse ka go tswa go dithapelo kgosana mme o ntse a sa tsoge sentle for the past 2 years mme a ntse a tsamaya ka bolwetse e ne ya re ngwaga wa 2023 a simologa bolwetse jwa setshwao jwa golela pele a latlhegelwa ke mmele kana a sa je sentle ka lebaka la setshwao o ne a tsamaya ba bongaka mme gae mo a tlametse ko go rona re mooke a le gaufi le rona o ne a robadiwa ko Scottish Livingston ko Molepolole ka di 29 September a busediwa ko Scottish go fitlhela a ntshiwa ka di 19 October 2023 ko re ne ra tswela re ntse re mo oka a le ko kopong go fitlhela a re tlogela ka di 7 tsa November 2023 mo maphakeleng a matona ikhutse tsala ya rest in glory. Thank you. Thank you, mme. Jaanong re tsena mo dibui ka botshelo jwa moswi. Ke tla bitsa kgotla puo itsile. Kgotla ha o le teng sorry. Hello, dumelang batswadi. Ba gaetsho. Ne ke neng hape le gagwe yo. Ke ngwana wa ga Nkuku. Ke ngwana wa ga Nkuku.
monna wa gwe e ne le ngwana wa ga Nkuku wa ga mogolo wa mme e le ene wa nthakolwa peng ma bone jaanong batsadi ka ga go ntseng ka teng mme yo ke mme yo mongwe eo e leng gore o lerato ebile gape se ke batlang go se bua batho bo ra Kgosana ke batho ba e leng gore botshelo ja bone jotlhe ke batho ba kereke ke batho ba tumelo tota Modimo o dira metholo re wa lelapa le re Kgosana a seo mo botshelong go le kwa go robetseng e ne le re yo e leng gore o na le lerato mo e leng gore e ne re a ya go thola batho kana ya go thola mongwe a ba tshwere sengwenyane se se kana ha ngwe a tshwere sukirinyana yana o re ka ha nna ntse ka teng o na a kopanya batho o na a re kopanya o na a thola mongwe le mongwe mme ka go ntseng ka teng mosadi wa gagwe le ene o na a ntse hela jalo ke mme o leng gore o na a nna ka smile ha go dumedisa ka lerato monna wa gwe nna go dumedisa ka lerato bana ba motsego ba ga Mmagoratwang ke bana ba e leng gore ba lerato bothe ebile a ke gakologele gore go na le mongwe ngwana wa ga Mmagoratwang yo e leng gore ga a tsene kereke ba gaetso ha e le gore ke bua maka mongwe o ka tlang ka kisa ke santse ke le gone ka gore bana ba ka ke ba itseng ka teng ba goletse mo lelapeng la tumelo mme ebile o ka ra gona la le ope wa bone yo leng gore o eta a ye maitisong kana a bone ko dikaleng ke bana hela ba e leng gore ba ka ya kerekeng ga gona sepe se ba ka se dirang ko ntle ga seo le wena o ka bona gore lelapa le le ntseng jaana ke lelapa le leng gore wa bona le wena gore go ntse jang gone ba gaetso ke batla o le bolela sengwe ha o batla mosadi o go ribolla mosadi ga go na le go ribolla ke te go itse le go le mo redio o go ribolla mosadi ko mo kane ha o tsere mosadi ko bo matsala go ba bone ngwetse go tshwana le Hatswapong ke bua jaana ke re Hatswapong ka gore nko nnile ene mosadi wa go le rato ya ka mosadi yo ke motho e reng a bua le wena mo ga tsang ko nna ba bua a smile hela ka wana Mmagoratwang jaanong ba ga itse re lathegetswe re lathegetswe ga go a lathegelwa hela lona bana ba ga Nkuku le rona re lathegetswe mme ka re ka ha go ntseng ka teng le sale le tshwaraganye hela ya ka o bona le ntse le se ka bala gape ga mo tseleng le nne hela mo tumelo ke yone selo se e leng gore se isa ngwana go lo gongwe ebile a kwa utlwa go teng ngwana ga Mmagoratwang mongwe o kila ra mangareng kana bona mo khoteng go twa seka nya ga wa nna jalo ha re tla mo di percentage ke batla o le ra ke re bana ba Mmagoratwang le batsadi ba bona ke ba ha 98% gore ke le tshwao le ke ya go ntse yalo go matshwaong a sekolo jaanong lelapa le ntse hela jalo ba gaetso ga ke na magoko a mantsi re lathegetswe tota re lathegetswe Mmagoratwang ke motho o na a thola batho ke ngwetse ga ya ka ra sena monna wa a tlhokagala a ba boela ko mookane o ntse o gone hala a mmona gore o tlhokagala re na le ene gone go le ka lora ke a leboga Ale pirimile ha le pirimile ona ya boroko ona ya rora kilala sepi tata ya lorato nta ke le dumedise mo leine le lebaka la ga Kgosi Jesu ma ke kopane le ke lisitse kabo Kgosana
ka 1972 ha a nyalwa ke kgaitsedi yake first bone kokelo tsa lwang teng mme ka bo o na santse a le mmotana mme gore e ne le modidimadi re simolotse hela re nna nae ko lapeng pele ha ta go aga kwana ne le modidimadi e di motho o ka se ka wa mothaloganya tota kana na ka re ha le ntse le tsere dikgang wa ba bona ithiba molomo yana a ba bua nyana go le go nyosa bodu ha o re wa mmotsa bo bona tshega he mme ka bone le motho o le bole a le lerato ha ntse a tsena ke boletse jana ba gaetso nna ke motho a go serowe tota nne re tshwaraganye thata ka mogala mme ke kgona go tamola pela go ke tswa serowe ke ta go motho ba gaetso ga ke batle go bua thata. Thank you, mme. Sebui se se latelang le utlwetse ke fe ba rulaganye o bontse ipaakanya kagiso ya modimo a nne le lona ke tlile go bua ka kgaitsedi yake o tsalwa ko go konyana mo kgoteng ya o tsie a golela ko Matshegong mme na se no sine re na le re le palonyana re ka nna 11 ya 11 ile kae re le 11 we ba bangwe ba rona ba ya ko moka ya le kere ne le kgaitsedi yake wa bone ke gore a ke le 50 jaanong nna ga ke mosale morago ke go na le mongwe o tsanang ga gare ga rona jaanong ke bogologolo a golela ko kgoteng ya kwa ga rona mogolo ko go Bonkuku ne re le babedi yana ba bangwe ba ile mo Okane ka gore mma rona o na le mongwe hela mo Bonkuku a rona jaanong ha ba ya mo Okane ke rona re sala le mosadi mogolo go Serwego ra sala le mosadi mogolo jalo a re tataisa a re godisa le hane re ja hatukeng the leftovers go tuana ena a bihela mo tsena jaanong a bihela go ja mo tsena nna ke o onwa a ya sekoleng ko Khama Memorial School a tsena sekoleng ko pa ile a ira lekwalo le sa A sa B ke gona kere a ba re standard 1 standard 2 standard 3 standard 4 ha le ko e be le gore wa go mo Okane a ba ya go mo Okane a gore a go heleletsa go mo Okane kwa e be nna mathata ya no batho ba bogologolo di kgomo di tetse le sakaleng tsana o taba go tla gona madi go bo pala yalo gore ga gona madi go bo tsara kgadi ha so songa a ba ta go motsa nna ke tsela gore mo tsela go motsenya sekwele ha tsela go ba ntsha ki ya le motse go setwa re sela ka go jahela yalo motho wa modimo le nna ya lo ke ya go tsa kana batho ba bona ba re rekisa re ga go tsewa le nna go te ke ya go pata o mongwe wa ngwana ga ntsala ke nana le ngwana le mo hela ke bona mosimane go re be re nna ba bedi go soso le kgaitsedi yake ha re le ko ya randa ko na go ngontare ke ngo sa ngwege kana ke ka jwa ke dilo a ke tswe ne re taya ke be le gore go ranna a ba lwala a thaselwa ke bolwetse ha lwala ruri kereke ke ya bilwa Spiritual Healing Church ke rata thata kereke a go roga tshethantswela juta mokaleng a ba ta thumola hela la thelako a ba siama a ba tsena ke so pedi mosadi yo na o pela thata
a ba tsena mo kerekeng go na le ga twe makgabe church choir ya bone ya tsena mo a tsena mo go ise go e ka hela go bo twe kana o bonwe ke bora Khosana mokolwane na tswa ko mining a le smart ya le siame sentle e be le gore wa mahoko a tsamaya ko mookane ka nna ke le monyenyane mahoko a tsamaya ke ala ko mookane ale nya bo mme a tegae a ba ya ko mookane kwa a le ko mookane batsadi ba hunaganya ka ba itse ka teng morero wa bone o tsamaya ka teng ba o rulaganya a le ko mookane jaanong ntate le mme ko re tsalwang teng ke ba kereki ne le ma spiritual a o pela go na le go bidiwa masimo ke ala bidiwa a ka ene go na le marukuru hela yana teng jaanong monamogolo a ba dira kereke go le a dira kereke lobo ke lobo hela yana ga ke re ko magaeng go a berekwa o simolola go bereka mantagala bobedi la boraro go lengwa go diswa go dira sengwe le sengwe sa tertaga go iwa diagelong ba ba lwalang ba ko a o pela tota mosedi wa modimo ha ba le ko kerekeng yone e mo marukurung mongwe yo bothale a ba dikolo ga ya ko go kgosi ko motseng a re go na le kerekenyana e mo marukurung kgosi a ba ntsha taelo gore lepodisi tsamaya o ye go tshwara moruti yo tsenyetsang kereke kwa yo a re a ntate lepodisi la emela la kwa la re la go tshwara monamogolo kereke e on monamogolo a ba re go ta moeng mme moeng yo go ta ko go nna ga twate go ntsha fela ba opela basadi ba ne rona re godile ra godiswa ke morahi wa maherero ka gore kwane re na le bone kwa lepodisi le itlhela kereke e tsene go phaphathwa diata lepodisi la be le sega baesekele hale le kepese hale le be le tsena mo kerekeng le lone le phaphatha diata ga rapelelwa metsi a tswa gate bana ba le ko diagelo maabane ka sa teretaga ba tsena ba rapelelwa lepodisi la tsena gato ya go rapelwa mongwe le mongwe kore lepodisi le ne la tsena le ne le teng go ikopela thapelo lone mme le romilwe a ba boela ko motseng koo re ba kgaitsedi ke no go tsamaya hela jalo mme kana ga a sala a nyalwa ko go Rakhosana ka gore ka nako e ne re na le batsadi ga ise ko e re ka tsatsi lepe re utlwela batsadi ba bua ba re kana ngwana ke yo ha kgaitsedi ya lona ke yo hayo o buile ko lwapeng nya ga ise go dira seo kana ba re roma motho re mo romela kwa gore re ba re batelang kwano ke ra ke Setswana o ka re sentse ala ke sa sona batelang kwano nya ruri ba nyalana nyalo ya tsamaya hela jalo go ithella ba se go hadiwa ka bana ke ra gore ba gaetso kana ke mokonne yaanong ganka ka bua dio tse dingwe tse e leng gore ga di mphitile thank you matho thank you ntate mona ko marukuru go latela ba rulaganya kgotsa Jesu ke kho na o se sale no sa
Ya, makieme. Setšhaba se se ha ba bone gore ba buisiwa ke mang le ga go le thata mme ke a patelesega. Nna yo ke emeng ha ke monna wa mmagoratwang wa ntlha wa lenyalo. Ke eme mo boemong ba dingwetsi tsa ga Ditsogo Kgosana re le bathano, mme ke tsene mo gara Kgosana 1983 ka June. Ya re 84 ka go nna ko Phikwe ke ise tota ke tsene mo go Mmagoratwang, santse ke mo lebelegela a le re ise re atamelana. Ya re ga ke boa ko Phikwe ka 91 ke gone ka nna ka atamela Mmagoratwang, mme ka leboga ga e ne e le mme yo e leng gore o boi o tshaba batho, mme ka mo leka ka bojotlhe gore ke nna ga tlase ga gagwe gore a hele a mpulegetse, mme ga nna hela jalo ke gopola nako nngwe mongwe wa mpotsa gore re le gone kante ke ya re ga o na le Mmagoratwang o bo ithela a tshega. E be ke mara ke re nnyaa kana rona re betse ra be re le seba lona bo matsale ke sone se o bona ya re le mmogo a ba tshega mmogo kana o taba a itshegela hela ba re yana molong yalo, mme ga re le babedi taba ke mara ke re a mmaagwe ba rati ga ko ene re le babedi re bua mo ntsha seata ga molomong. Nna ga ke tsore mo seata se mo molomong ke se rata go ganelela gae, mme ba gaetsho re tsamaile hela yalo le Mmagoratwang. Sengwe le sengwe se ne se diragala mo gore Matsale o ne a nkitsise, ne re letsana thata le go lwala mo yaka ba sa tswang go bua ba bua ka ga neng a sa tsoga ka teng, ke ka le nna ke ne ntse ke itse ka teng. Mme ba gaetsho ke ya majana ke betsi ba ga Ditsego mogolo a rona ke o tsamaile, mme a re se ka nrala thana re nne re sale re le sopo sengwe hela jaaka ga re ne re ntse le ene. Mme ebile se se molemo ke gore mo go rona betsi ba ga Ditsogo jaaka re itse mo malopeng a mangwe go le gantsi o taithela e le gore ga te betsi ga ba utlwane, yo le o gogela kwa yo le o gogela kwa. Rona ba ga Ditsogo bo monna wa Mmagoratwang ga re a nna jalo. Jaanong ke batla go lebagana le lona betsi ba ga Mmagoratwang, ga ke itse re a le gakana le ko dipitseng gore bosong ja ga Mmagoratwang ga ke eletse go utlwa gope gote le alwa, ga ke eletse go utlwa gote ra bidiwa kwa ga Mmagoratwang betsi ba lwa. Le ithuta mo go rona jaaka ga re ne re nna le mma lona a ise kwa a le rare mo mogatsa ra ngwana a lona jaana le jaana le jaana. Ke kopa gore go ya go nna hela jaaka a le tlogela le ntse ga e le gore ga gare ga lona go ne go na le ona le mona kana a santse a tla nna le one, ke a kgalema gape le ga ga mma lona pele ga re a go mo robatsa gore ona le maikalelo ao a boele ko morago go sale go le kagiso e ne ntse le mo lelwapeng lonele. Mme ka jalo motsamaisa tiro ma ke boele ko morago ke a leboga. Mme thank you mme. Sengwe se ke se kopang mo rothe ba re buang ka botshelo ja moswi ke kopa ga re na le dipina beso re ka tholaga ka gore le bantsi jaanong ke a bo ke legile nako a gore le bue ga ke gane ne ke neetse ba ka gore ne e le bane ba tswa mo ntung. Jaanong ke kopa gore a re tshware nako ba ke bane ba na le molwetse yaanong ke bone go ngwane ke ba neetse ka gore ba tswa mo ntung gore gongwe ba te ba le buise le lona le ba bone le lona le te le utlwe gore botlhoko jo ba ntseng ba na le jone mo ntung ba bothube. Jaanong ke bitsa Feli Puo Itsile. Ha Feli a tla kwano Tapologo Sefemo o bo atumela. Kagiso ya Modimo nna ke ha me bidiwa o ntlametse Feli Puo Itsile.
re o neng a bua galantlha ke nnake go tapuo itsile ga na ro nya le ko tswapong o na ra nna jaanong ba gaetsho ma go ratwang e ne ile nkonne e le mme e ne ile sengwe le sengwe mo go nna e rile ke tsana ke tswa ko tswapong motho a ntlha e ne ile magoratwana. She was a lady o ne ile gore nako tsotlhe is wearing a smile o na nana le monyenyo whether diemo ke tse dintseng jang kana ke tse dintseng jang o tla ba mpitsa ma wa thuto a tumela kwana o re tsere go di bua tse di botlhoko mme a di bua with a smile mo e leng gore la ile gore no ta o bukegile maikutlo o tsile go bona gore mme tota motho ke mo tetseng mme ene wa smile you will end up le wena o smile ya nne ra re le mmogo gore na smile hela ne re bua dio tse di thata tse di bokete e re ga go le bokete wa mpitsa ra bua le gompieno la ga ya go tsamaya re ne re bua dingwe re di tlogetse re sa di wetsa mme ke re ke ta sala le bana magoratwang ke ta sala le bana tse ne re ntse re di bua ke ta di tsweledisa magoratwang ba gaetsho kwa lapeng la go re puetsile ke na le ngwana o bidiwa magoratwang so ka nako e ke raya bana ba ga magoratwang ke re magoratwang o teng taba re ntse re na le lona e ne e le gore ka nako ngwe o ne a mpitsa e le gore ba go rekela magoratwang leteisi ga ke tsena go nthare hei kana o tsile go ntshega ke bekere nna ke na go tshega a ba mpolelela story le la simolola story be ke tshega kana ke go boleletse gore o tsile go ntshega jaanong ke re bana ba ga magoratwang bo Madile bo Dithapelo le bo Samuel le teise la ga magoratwang ba gaetsho le tshwanetse re le diragadiwe jaanong ba gaetsho ga ke na go bua mo go ntsintsi magoratwang ngwana nkamogela a nthuta go nna mosadi re tsamaya merero rotlhe e re ka kwa lapeng ga gona le merero magoratwang o tsile go tana re mabathuto re dira jang ke re magoratwang ga go ntse ane ke re dira leleme helana mo teng o tla itse ka nnete ke a itse jaanong bakeng la ga magoratwang thare dira leleme jaana jaanong ba gaetsho ga ke na go nna motelele thata ke re magoratwang ga go robale ka kagiso bana ba ga magoratwang ga la latlhegelwa le le nosi mme ebile re taba re ntse re na le lona ga go na le se se monate le re bata a ke batho bua ka tse di seng monate re bitseng ba ba iseng banyalo re tsile go lenyadisa ka ga magoratwang a na re nyadisetsa bana ka teng ka mahoko a kalo ke re a moaga magoratwang gore ba le ka kagiso bana ba ga magoratwang tshegetsanang le itshegetse ka morena Jesu a ka ke itse gore le batho ba e leng gore le ba tumelo ke a lebogana Re Sefem nako ke a gago dumelang phuthego ga keresete dumelang batho ba bante ba le tileng gano le thologetse bo rakgosana ba gaetsho ke ene Tapologo Mompati Sefemo yo ke tileng go bua ka botshelo ja mosadi yo o rapameng mme kana motho ene o latelwa ko morago kgomo e latelwa ko pele ke yona pharologanyo e tona ya motho le kgomo mme magoratwa ke ngwana wa ga Mokgalo a tsalo ko ratang ragwe ke Nakedi e le ngwana ga Ikefeng kwa ga Konyana leina le letola le la go atukilisitse ke gone hela le irang gore ke eme hanwa gongwe ga ne e se lone gore a re le late gore leina le la kilisitse le tswa kae kilisitse ba ne ba tsetso ba le bararo mogolo a bone ne a bidiwa Mabina
kgaitsedi ya bua sefeng ene lo a boraro e le bana ba ga tshwantsho ke ngwana ga Masolo wa bobedi go kgoteng ya bonyonyo go Sorongwe ene rragwe e Bonakedi o na tsetswe le kgaitsedi a bidwa Mosalo Malepodisi go Sesotho na ke le molekanane ke na se togoro o tsetsweleng melelele le molekanane mo jareteng ngwana wa me o rapaneng ke rra a gore na Kedi ke motogolo wa ga Sefeng yo e leng re ka nnete tota ka boammaaruri ke ka ta kgabola go se ikanyana hela ka ga ke ne ke tsana le rragwe ka teng ena ra ngwe ke sa ntse ke theogela go no mahalpe mo ka ngwaga bo 70 yana ke emelela mo mo kere ke a go mo dumedisa ke mo etela ha mo kanya hela ke tsena kana mpithela mo lapeng ke na le mohumagadi wa gago re ntse go ke baetetse a goro hela he mo khalo e magadao tatametse o tshele mo ba fumana ke o thapaleng tsala ke ba go thapaleng tsala ke re tone tshwantse be re tunga go mo go bi roto le khasa le lo thapa le mo kaunyana hela moshima eno kana ka nna ya be ke ina maina mare ana ma ke temo go yo ngwana ga ntsala ga tja go re ga tsa lebaka le re ke tshidile le gilisitse o tshiletse kwa ke tshiletse go Sorongwe le gona ga nna ngwaga mongwe ko le ba magwe ba kopa go le ba go maloma a bona go kgaso le gona ke neng ka nna le gilisitse e le nnake jaanong jaaka o tulela kgaitsedi ya bua go mo go godisa tiro ya ba tsaya bana kana kwa rona ke go disa maloma rra e bontate re se bona le dipudi le dinku jaanong rona le re isa dipudi ba wa golwane ba disa dikgomo ya dipudi tse ya di le dintsi ditabe di tsamaya di le ya go di le konetang di ya bolele go thakwa dithomaganyeng a ngwe di isa go mogobing o buru a kgaso kana re di isa go no go na le sedi ba sene di no go sone sa dithojana ya no go na le dipholo ka teng na dipholo tse ditona tse di kana ra di tshwara dipholo tse di mo ruta o di palama dipholo a di tshwara dipudi di a tsamaya di tsamaya kgaka wa ja mo pega mo geng papara ja tsatsi le lengwe o ka go thoka lesego ya be le gore ha e ngwe pa kana ke tsone se go palangwa ya be re mo mothakoleng tsotso ka kae pa tsa mo le ra go nti madi a be le go ana kana ya no ke itse sente gore ya tiro ya no mathata ya no a go roge mana ja ke ba rapa ma go ke tshela mmu ke tsa molo go ke ba go ke sidila ke thiba madi kana ga taba ele le so go phaya ha re sena o no sa be le go ra go gae o a thosa kana o ga ntsala go a thosa ya mo go yana tsona ke bona kana re ke bo mathata go oh ha tsela ra ha maloma ra go mo le ba ye o yeng go rile bona o rile ane re tshameka bele gore pudi ya bo palama pudi ya be motho ya kamana nathi wa yo tsaya mokgwe ka se ga ne da go ba itse ka tsene ka go hela ya ka lo bo a thutswe ka thulo ya behedi kila era be kera gore o no tselo ya go bostano ga kena bo lelele
ya ko bona ke ka 47 le kwa 50 me se ke se itse ja ke le sitse le ha ke ja go go bona ke tsile le mo wa bontsha la ke wa le ke re ko kurwa ye ke na sa ke go pe tombo ali to ali ma ko ma kwa ha go kwa u to hela u la ga u ile ga ke tso na se ke bunte yo ja go duna bothiba ngwana ga tsa no bona ke khosana he ka gore e le ja go le khosana kana bonte ba sa di ba bong ke ja na ga e othi mmeo na a itse gore ke mohumagadi ko ona khosana ha o bua le wena o bua e le mohumagadi ke ra gore bo ka bokhutshwane ya la bagetso botshelo ja rona bontsi jang mme ko soso ya ka ruta go tona le ko soso na le ko go rakgadi agwe mosarwe o na nyala ko boka e le ngwana ga ikefeng e le kgaitsedi ya Nakedi o ba le ga phelo ba teng gore ba bokoa ba bangwe ba tsamaile mme o mongwe mogolwane a ke re ba babedi ba ba tshelang ba ka ba le goneya ba tlo hitang tsala a bona go na le mo ditsebenyana di ka tsa sebatana ya di mapuanyana ya go tweng wa tlomakana mtsala wa morago wa ho hetse ngwana ga ntsala o mongwe o tshwanetse ba le go so bue go ntibetse le ene o bokoa ga ke tswela mongwe bana ba bone ba gone ka gore ke bone ya rena go ereng tsiana le re ka buisanya ra supatsana lesika mme ba ga itshone ke re a moa ngwana ga ntsala ke motho o monte batho ba kana letso la rona re batho ba nte thata ba bangwe ke la re ba le ko makgweng kwa ba bontsala rragwe yo mongwe nya ba ga nkukuagwe ba ngwana ga ga nkukuagwe ba iphetola makutwana e le gore ba tshaba go bereka le ba borang senyane ko di-shafting kwa go tweng gore bo e ne diforomane yo tweng ke o tata Shashane le Kabelo dipatane ya nna makutwana tota ka nne ba le bannye a ba go tshwanna ba gaetso a ngwana ga ntsala ke gore go ba le ka kagiso amen thank you ntate baoki moesi go latela wena ha baoki a seo thank you nya a roletsa buile thank you mme ba sa go utlwang ba thaetso ke tla bitsa rre mo dira khosa maitshwarelo se ithomo o bo o ipakanya Moi, moi, j'ai pu médiciner quand le premier s'est pas pris la RN. John Nanarita va s'atteindre, il sera là, mais repolo. Hache so alitin, hake bati sekeni, solona le torono. Il va le kérir à l'eau, mais au moins, il y a un. Bareso. On tra rona, pasana. On restera en 1954. Mais, ne la frustré que mon roi n'a pas été. Malgré qu'il a fallu à Hassan, mal parler de tout. Mais il a été allé à la Cola. Comme que ça y a, peut-être que ça y a rien, quand n'a motsadi, on va hate. Haki pelahat, quand n'a motsadi, on va hate. Que Holishe bon nake, ratuel la fille. Moi, le corrige quand tu étais une église de Mohora Kosana, anti Negibisabina. Janou, si vous êtes une situation
bora khosana ke ba kereki o bolela ruri nna le nkonne mogatsa mme o robetseng gae re kola batho mo kerekeng ya spiritual e sa ntse bidwa kala church ka 1960 gore re tsweletse mo tileng no le mme yo robetseng gae e na re hela go ga ba go gala mo kerekeng ka gore o na tso go batsadi ba bane ba tsena kereke ya karana sa ntsa bua gore nyalo gore kereke kana ne le kereke ya batsadi kereke ya spiritual jano ba gaetso ke se ke tswele pele tota e na re ha sentse ke na le archbishop Motsosela ha re ne re ra utsana mo lesung re ne re kgona go leba leina hela jang lona leina le le be re le dirisa ha ke leba leina la ga mogatsang kone gape ke kabo ya modimo gore o go ntse jang mme ha re tswela pele ha pelenyana ha re ke risitse dilo tsotlhe tsa ha tshele ke ditogetse wa itse ha le nako e le tene ke ka bua ka lore thata ba ba rata ra le tlhaloganya ba tsena re ha nkonna tswe mo kerekeng ya spiritual in church ka tsa gore wa ba o tla go tsena eno ka ne ke bana ba ntse gore ba tsena le dikereke tsa rona tse ka utlwa ke utlwa botlhoko mme yaanong ke lebogela gore ke be ke bona gore re ha tswa go tsena mo kerekeng e leng kereke hele e leng gore e mo dikerekeng tsa semoya seng ke ka kgona gore a dira sengwe le sengwe ba gaetso mme o na eme hayo mosadi wa me o na re ke monnao o bolela ruri ba gaetso ke monnawe o na mo ikatimeditse o ne ke itse sengwe le sengwe mo lapeng mme hela se se ne se diragala ke gore ne ke sa kgone go di bua dikgang tsa bona ka gore mogatsang kono o ne a didimetse thata ha selo se diragala o ne a tseela yo dikgang ha a ya mpolelela ke le ko lapeng ha ke ta kwano mogatsang konne ga mpolele sepe gola gore kana ka tsela mo lapeng la bone ka bogora kare kana ke utlwa go ntse jaana mo lapeng la gago go ba go mpalela gore nka bua dikgang o ne a didimetse thata mo le gore dilo di ne tsa helela di tsamaya di itetile tsa ba tsa helela wa itse tsa senyega ga senyega ke ga go le nako e nngwe ne ke tswe ko Gauteng ke na le mosepelenyana ga ko Gauteng thata ba ene o na eme ga o tsang thari go na le bolwetse ko lapeng bolwetse ja teng o kare ga go bui gore ga motho a teng ga a bui sentle gore o bua dikgang tse e le gore ga di dinte ga ke taga mogatsang kone ga mpoleletse ka ba ka hela ke buile mme ene mo botshelong ja gago ga e senkwe ke nne le kgang mo lapeng le ya ga ke lesitse kgang e ke neng ka nna le yone mo go ke lesitse ke kgang ya gago le matsalago mme ya ba gone go ka gore nna o ne a bua thata go na gata mongwe wa bo malomagwe ga ke tse gore ga e senkwe ke mmone yana ke buile ka ile go moitsa ke moitse o ne a ta kgalema wa itse mogatsang konne o ne a utlwa kgang eo ya hela mo lapeng ne re ntse re na mo lapeng le lengwe hela ke yone kgang ya leng ke neng ka kopana le yone mo botshelong ja me le ene go tswang ga ise go te o ne le kgang epe mme o ne e gore tota motheo o didimetse thata kare o ne a didimala thata go itala dilo di ba di senyega tse di hutsagatsang mo e le gore gone tota mo maikutlong a me ga ke ntse ke tsamaya ga nka bona ngwe e le gore ya me mo baneng ba me ba le go le ene o tota yohane ha mosadi ya motseleng a re a gaposa dinao tsa go a di lebisa go sele kwa a se ka a bua wa itse a ne le malabana ka mosetsa ko go gaba ka rase mosadi ena ka gore ga nne mosadi a tsamaya a sa bue ne ka mokgwathisa yaanong mogatsang konne ha ba re o na le lebolobolela ruri re ne ra thasela ke bolwetse jala rwa borobo batho ba le gore ne ba lwala bangwe ba lwala ga ditse ke bolwetse a nantsa ne ba phuthegela mo lapeng la ga ke bisitse mme ne le ene o ne a bao ka dinako tsotlhe o ne a oka ba monnawe
a ka ba tswang kae wage go ne go tala gore ga mmele gore go tetse balwetse ba ne gore ba tira ba tira sepatlele mo magalape ba nna gore ga gore e ne le bogore gore ja batho ba ba lwalang batho o ne a bereka mmeo mo na sa ba hilele ba ba ne ba kgona gore ba itse ba lwala malwetse a e leng gore ke malwetse a re ka se ra bui ga gare ga ba mme o na amogela motho o na na le pelo e rileng mathata a go ne le go didimala ka gore na tsenya thogo batho ga ke rate go ya kgakala thata ka bua ditiro tsa gagwe ka gore gone tota mme o ne a didimetse thata ga batho ba re o ne a siame ba bolelela ruri jaanong ba gaetso go siame mekelela gone ga moya wa gagwe moya wa gagwe o roballe mo kagisong. Thank you, Rangwani. Jaanong ke bitsa maitshwarelo Seithomolo kana le tsa buile maabane ba maabane ke a ba heta Dumela botsadi ke tla bala botshelo jwa ga mme ka bokgosana go tswa ko go maitshwarelo Seithomolo moagisane. Mme ka bokgosana ke simolotse go mo itse bogologolo ka bo 1979 ke thibela mo Moana. Ke mo fitlhetse e ne a ntse a thibeletse ke ne ka aga le ene re le baagisane ke ne ka kgona go thibelela fa ka thuso le lerato ya la ga Mmabarati jaaka ne re tlwaetse go mmitsa a re amogetse ka lone. E ne e le motho yo o didimetseng thata mme e ne e re fa re iketile mo moriting o ne a bua. E ne e re fa re le mo bathong a bo a rata go didimala mo bathong ba ba neng ba tsaya gore ga a bue. Re ne re tsamaya mediro mmogo dintsho le manyalo mme Mmabarati e ne e re fa a batla go bua sengwe re le fa gare ga batho o tla bo a ikhurumetsa molomo gore batho ba se ka ba bona gore o ntse a bua ba tla bona fela ka wena o tshega. E ne e re ngwaga o kgaogangwa bosigo fa bana ba gagwe ba thuntsha di-cricket ene a ba potla ka fa morago ga ntlo a betsa kanti ka legong a le nosi. Re tla sala re go gopola Mmabarati robala ka kagiso. Thank you, me. Jaanong go tsena Chanana Mfila ha le teng. Ha Chanana a tswa moemedi wa kereke ipaakanye le moemedi wa bana. Ke a le dumedisa ka leina le maatla la ga Kgosi Jesu phuthego e gane. Ke bua Chanana Mfila jaaka le setse le utlwile. Chanana Mfila yo ha o eme ha e le malome o e leng gore Kaisara ke kgaitsadi ya Mmamokgalo e le o tsholang lesego Mmalesego e le o tshotseng Kabo e le Mmakgosana. Ke ne ka simolola go bona mme Mmakgosana gore le nako nngwe hela ha mme a sona nna motsetsi ne ke na le kgaitsadi ke o ne a le gatele gane mme a lwala go gorela gore ne ke tsamaya ke a go nna ko mmangwanagwe mme ko Mmadinare. Ha ke boa go ne ko Mmadinare ke tsa o ne ke le bo 5 years ke yone ke nako e ke ne ka iphela Mmakgosana ko lapeng le rakgadi Mmamokgalo mme ke ne ka simolola go utlwa lorato ka nako eno ko lorato le la botsadi ya me lorato le la ga Mmakgosana a tlhokomela monnawe ra go lahela jalo rakgadi Mmamokgalo a le ko Soroe yalo
mme Makgosana a nna le ene ra tswelela mo botshelong botshelo ja go rutwa ditiro ke mogolowo mme tota bana ba bogologolo ne re rutwa re be re rutega ke nako tse e leng gore mme Makgosana o na nthuta gone go tshwara bo mebu yalo o itlhela re dila yalo re santse re le ko primary ke ha mme Makgosana a ba huduga gore a tsamaya mo kae bono mo ga nna nkete go nna nnetana ga gare ga rona mme se ke se itseng hela mme Makgosana e ne e le motho o lorato ke sone se le bonang le gompieno mo nakong ya gompieno ke ntse ke tshwaragane le ene le bolwetse jo ja gagwe le ha bo diragala ne ke ntse ke tlhola ke bua le ene a tsamaya ko molepolole ra bua ra nna ga bua a le mo sepateleng a tsamaya ko bokamoso ga bua e rile la boela gape ko molepolole lentswe la Makgosana la heta ke be ke rang go nne ke mata ke na le mathata a gore ga ke bua le Makgosana lentswe la gagwe e nna la me kana la ga ntate kana la ga rakgadi ba tere batho ba re buang mantswe a rona a sa tswele kodi yaanong ke na le mathata a go bua le Makgosana yaanong ke be ke simolola ke botsa mooki mpha leina la mooki ke be ke bua le Mosamaria ba mpolelela gore tota nna nkete mme o na dira kilwe hela yaanong ga ke itse gore go diragala nya mme ka tswa ho a ntšhwa mo sepateleng ka go mmona ko kopong mme ra ithara nna ra bua a ntse a na le lorato lone leo a ntse a intekodisa gore ke a lwala malong mme hela ga ke itse gore goga go diragalang mme a ntse a iteka ke mara kere a ko tsholetseganyana o nne yana mme ke dilo tsa ana a kgona go dira go supa gore e ne e le mosadi yo strong ke mosadi jaaka le mmona a godisitse bana ba gagwe go bonala gore ke kgodiso e ntle jaaka le mo modimong ba goletse mo modimong Makgosana e ne e le mme mo nakong tse e leng gore na a santse a le thata e le mme yo o lemang jaaka gone gompieno a tlhokagala ntse e le morui ke go supa gore ke mme o senata yo o na a rata go itshedisa mme ke re a mowa wa ngwanake o robale ka kagiso mme moemedi wa bana ba kereke ba re ba letse ba buile maabane botsadi jaanong re tla ba tlola re tsenya moemedi wa bana go itse modimo o bo tsamaela ka kwana ke tla le ka hela la go le tata ke ngwana wa bone wa ga Mmekabo mme tota se se builweng ka ga mme ga nka ka se gopotseng ka stata lerato la ga mme le nna ne ke ipotse gore tota ke ntse ke le kana hela ga ithaya wa shila bena kwa thatso ga ne ke sa ba morake ka mme o nthatso hela ntse ke le kana kore ga ke tsena kore yaanong o ka re ga ke ngwana o ta ba apaya yaanong ke tshaba go morake ka nte mme o nkapelela ke ntse ke le kana-kana o nthatso tsa ntse ke le kana-kana ka gore mosadi teng amen
jaanong tota ga gona sepe se ntse re ka se buang mme o re godisitse ka lerato e leng gore yaka go ntse go buiwa o rutile go rata batho go tshela le mongwe le mongwe le ga o ka ikitaganya ya re nna ya rata ko go wena rena re a go rata go itlhela le wena o bona lerato la teng gore batho ba bang thata jaanong mo boemong ja bana mo lapeng ra re a moya motsadi wa rona gore wa le ka kagiso tsholofelo ya me ka dinyaga tsotlhe something. Ile hanne esene ngone sina mosadi nane ke gana o tsaya bona sina mosadi mme ke le malene a tshwara mo go madi kgomo 1975 ba tsena 76 74 re godisa bana ba bagwe ba go letse mo go nna ke mo thibedisitse gona ga go na le tantadi ne le ntomo jaanong mme ga ka bua ka bolele ba mogatsang konne le nna o nkgodisitse ne le motho o se teng a gore a sepe ra le ga le opa ka mararo pila kgopisa ope le ga ka go ntse yana ga ka gore a re kana o ka kolota motho kana reng le le motho o la o bua le ene le ga mo teng le a shakgetse le ga e le gore o tsamaya le o tsena mo kgoreneng a ba gadima kwa bana motho a tsena gale wa didima ra gore ya moago gore ba le ka se mogatsang kone Thank you Rangwane. Jaanong go tsena babadi ba melaetsa Adelaide Letebele, Colin Ntesang, Kanya o latela Tebogo Boikhutso re kopa le re bale melaetsa Proverbs 10:7. Remember the life of the rich, of the righteous is blessed, but the name of the wicked will rot. The righteous are remembered as blessings due to their virtuous self highlighting the power of a good legacy. O rutegile ga neng re sa solofela mme re tla go gopola ka lerato leo re godisitseng ka lone bopelontle jwa gago le ditiro tse di molemo tse o neng o re di direla mongwe le mongwe re bala ka kagiso mma rona from Kenwan and family. mme re na le tsholofelo ya go tswelela o re godisa mme ka thato ke ya modimo a mowa ga go rabale ka kagiso se fela ke se se reng ke na le modisa from Boitsone Masego le bana ba gago.
Mabarati, Maji, thank you for the past 32 years Thank you for the past 32 years that we have spent together. Thank you for teaching me patience, love, and kindness. Rest in glory, my love, from Lasti to Tapel. Robala ka kagiso Mabarati. Re go robatsa ka Mathayo 11 verse 28. Tlang kwano go nna lotlhe ba lo lapileng. Ba lo imelwang nna ke tla lo lapolosa. Fly with angels, mom, from Seitomolo's family. Saying goodbye to you forever feels like a nightmare that we wish to wake up from. We thought we still have more time together. How we wish we could at least spend this last Christmas with you. We love you so much, Mom. Grandchildren. Robala ka khotso mma. Re re solofetse go le gontsi ka wena. Le ka sengwe le sengwe se na le nako go tswa mo pitlaganong e o neng o le mo go yone. Ga go sepe se re ka se buang mma. Morena o tlositse a go batla morena. Monna ma le tebele. You truly were a special woman. You may have passed on, but your memories will always live on with us. Thank you for your sacrifices, your care, your concern, your love, and everything that you have done for us. Wherever you are, we know you are in a much better place. Ke go gopola o re re go aga ntlo kana ke nna ke dumela mo mose. Love your mothers, robala ka kagiso le bana, rrago bana, mmago bana. Se fela ke na le modisa, Dipisalema 131. Re go kile ra nna le tsholofelo ya gore o tla fola. Mme ke a re sena thata mo taolong tsa Modimo. Ka diragala thato ya gago. Ka gonne molelwane wa Modimo o ne o setse o atametse. Robala ka kagiso. Samuel Khosana le bana. O tshela mo go nna ke Keresete, mme lesong ke phenyo segolo. Bana ba ga Dimpho. Twin. Thank you motsadi. Jaanong a re tseneng ka sefela ke neele baruti. Amen. Hallelujah. Re ke dumedise mo ineng la Morena wa Jesu Kriste. Hallelujah. Ke leboga Modimo o re leteletseng go bona lefaro la letsatsi le. Hallelujah. Go tsile go leboga ba ka o lengwe. Gate Modimo o mo leboga ka dilo tsotlhe. Sengwe le sengwe. O se ka mo leboga hela o bona o tsamaya ka koloi e ntle. Le ga o sa tsamaye ka koloi e ntle, o mo leboge ka gore o go bontshitse botshelo.
Haleluya. Ha o ka utlwa go tsa dijo le bontsi bo bua gore bo simolotse go tshela yang gompieno bo selo mo pelong. Haleluya. Ne ke re secretary a nkatumele ka kwano e re ha ke bua dingwe ke ke mahatimana a nama e senka a ta nthe tatla ke lebetse matho a mangwe go morago batsadi ba rategang secretary nkatumele ka kwano o to o nthe tlatla temana e le nngwe hela ke te ke bue ka bokhutshwane ka gore le letse hana ke letse ke robetse ka gore ne ke driver ke tla kgakala ba ka o le ba ka amen. Haleluya. Oui. Amen. Mme ke simolola ke dumedise botsadi jo bo nthutileng go nna secretary. Mme ke le itsise botsadi jo bo re nkeletseng pele gore ngwana re na le mme le di-bishop Mzimo motsadi o ka tsweletsa letsogo ba mmona be ke tswelela le tse dingwe. Haleluya. A go ntebele mo go ditiro 16 mo o ta empalela ka go emisa. Amen. Ba ka o lengwe mme ka o khosana o na a tsena kereke o na a dira ditiro tsotlhe tse ne di batlega ko kerekeng. Ha le ka bona envelope e ke tsereng hae e na le ditankana mo teng tse di supang gore e ne le leloko la popota karata e ya rekwa ha o ka lebella o simolotse go dirisiwe e nyenyane ebile ha ditlamelo dintsi di tswelela di ya ko pele be re dira e kgolwane mme go supagala a nantse a di reka a supa gore ke leloko la popota mo kerekeng ke ta di ba gone ha ke di supile di tatsa le ene. Amen. 16 ya di ba le ka mo emisa. Mme ga di gala e rile re ya kwa helong ga thapelelo morwetsana mongwe yo o tshwenngwang ke mowa wato a re kgathantsha e le yo a bapalelang beng ba gagwe ka go bolela dilo tsa boitseanape yo a sala Paulo le rona mo morago a thomeletsa a re banna ba ke bathanka ba modimo wa magodimodimo ba ba le bolelelang tsela ya poloko mme a nna a dira jalo ka malatsi a le mantsi mme Paulo ka tshwenyega thata a retologa a raya mowa a re ke a go laola ka leina la ga Jesu Kriste tswa mo go yena mme a tswagela ka lobaka leo mme rile beng ba gagwe ba bona ga tsholofelo ya bone ya papadi ile ba tshwara Paulo le Silas ba ba gogela kwa patelong ya motse ya borekelo ga pele ga balaodi mme ya re ba sena go ba hitisa ga ba tuding ba re banna ba e re ile Bajuda ba tshwenya motse wa rona thata ba simolola mekgwa e re sa e letlelelang go e amogela le ga e le go e dira ka re le Baroma mme bontsi ja batho ba ya kwa kgolegelong mmogo mme baatlhodi ba ba ruta dikobo ba ba laola gore ba itewe ka dithupa mme ya re ba sena go ba dithupa di le dintsi ba ba latlhela mo ntlong ya kgolegelo ba laela modisa wa ntlo gore a ba tshware thata mme ena o rile a sena go laiwa yalo a ba latlhela mo kgolegelong e kwa teng mme a šomela dinao tsa bone mo disaneng mme ya re bosigo gare Paulo le Silas ba bo ba rapela ba opelela modimo dihela mme bagolegwa ba bangwe ba ba reeditse mme ba tshogana ka go nna thoromo e kgolo ya lefatshe metheo ya ntu ya kgolegelo ya ba yatla ya reketa le mejako e yotlhe ya bulega ka bonako le dikgole tsa botlhe tsa go nologa. Amen.
Amen. Batsadi ga ke go bua ka bolele ka go bua ka bokhutshwane ne ke ra gore a le balle temana e le kgone go a go iutlwa. Kgang e ka go e buang thata ke kgang ya kgololo ka lebaka la gore ga re tsena mo dingweng tse dintseng jaana ra mo re le mo dikgolegelong tsa moya wa rona wa bo sa iketa ke gone mo ke a go lekang go supa ka Paulo le Silase ha ba ne ba ntse ba le mo leetong gore go ne ga etsagalang mo go bona. Ke sologela gore motsadi o mongwe o supile se ke a go bua mabapi le sone gore e rile ha ba le ko kerekeng ba na le rra bone ba ga supa ha lepodisi gore go se a supa gore ba ye go tshwara moruti ba mo tise mme monna yo ha a tsena kwa a bona go tshwanela gore le ene a tsene le bone a ope diata a ta bone pholo. Haleluya. Ba ka o lengwe ba ratega mo moreneng ke re ka letsatsi le lengwe banna ba tsamaya ba mo lehelong le lengwe le le bidiwang gotwe ke lehelo la thapelo ha ba tsamaya ba kopana le kgarejwana e nngwe yo go tweng kgarejwana e ne e na le moya o e leng gore e ne le moya wa bolotsana o na le boya gore gate wa toho ke moya wa bolotsana motho o ne a tshetsa ba eteledipele ba gagwe ka lebaka la gore e ne re ha dirile tsone dikgang tsone tseo a ba dira madi a ba neela ba tshela ka one mme ga nna le banna ba modimo ba ne ba tsamaya ba bua le go kola modimo ebile ba thapelong ha banna ba tsamaya mosadi yo ka gore ene o na le moya wa boitsanape a ba lemoga gore banna ba ke batho ba modimo o bolelela batho a re bonang banna ba ke banna ba modimo bo bona lutwa sengwe le sengwe se ba se buang ka lebaka la gore batho ba ke banna ba modimo wa ko magodimodimo go twe ba golwane ba gagwe ba lemoga ha heletswe ke dithata ka lebaka la gore Paulo se irile ha mo lemoga a re a moya o maso o tswa mo lekgarejwaneng le moya wa ka boheohela ka taulo ya ga Paulo se monna modimo mo maso wa tswa mo kgarebeng ke gone ha ba lemoga ba re banna ba ga ba dire se re se dirang mo lehatsheng la rona ka ebile e le ba lehatshe e le batho ba letsolese. Haleluya. Ke a siana ka lebaka la gore nako e re sile mme le nkutwe ka bokgabane. Haleluya. Go te banna ba modimo ba ka lebaka la gore ba ne ba nonofile mo tumelong go te batho ba tsewa ba isiwa mo patelong go gore mo lehelong le le tshwana le la dithekisetso la dimakete ba isiwa hapele ga batho gore ba te ba kgone go kgwathisiwa go gore batho ba kgone go thobaga le hoko la modimo. Haleluya. Banna ba modimo ha ba senona ba kgwathisiwa ba tsewa ba isiwa ko lehelong la monna yo disitseng kgolegelo a ithalaela gore bona tsayang banna ba le ba tsenye mo kgolegelong le ba golega. Haleluya. Ba tsaya banna ba isa mo lehelong la kgolegelo go twe kgolegelo e ne e le mathataganyane ba isa ko kgolegelong e ko teng ha ba isa ko kgolegelong e ko teng go twe go ne go na le disana mo teng disana tse di ne di huneletswe ditšhaedi ba lotelelwa maoto mo go tsona banna ba seka ba thoboga modimo ba tswelela ba opela dipako ba rapela modimo ba ne ba na le bone mo kgolegelong ba leba gore batho ba ke batho ba ba ntseng jang. Haleluya. Ha ntse ba lebeletse go te molebeledi wa kgolegelong o ne a thulametse ka seo sebaka ka o ne a itse gore ga gona sepe se se ka bulang toronko ka ne e le modisa a itse gore ha a lotetse toronko ga gona le ha e le sepe se se ka bulang toronko a le nko
ha bana ba ba ntse ba rapela gatwe ga nna thurumo ye kgolo mo e leng gore direpodi tsa toronko le dikago tsa tshikinyega ha di tshikinyega mabati a bulega ha mabati a bulega banna ba ba iketa ba seka ba tswa mo kgolegelong ha modisa kgolegelo a tsoga ha lebelela mabati a bulegile o itha a re batho ba thobile halleluja a lenko ba mo lebeletse go twe o tsaya tšhaka a re o ipolaya ka yone monna Paulose a re nnyaa o se ka ipolaya re santsana re le teng mo kgolegelong halleluja monna yo wa makala gore modimo ke modimo o ntseng jang o ya ko banneng ba o buisana le bone gore a kgone go tsena go atamela mo modimong halleluja ba ka gore ba ne ba le mo thapelong ke bua ka diemo tse bana ba lelapa le bo rakgosana ba leng mo go tsone ba ne ba na le motsadi wa bone ba kgaoganye le ene ka lebaka la leso gore ba ikamanye le modimo gore diemo tse di tle di kgone go ba tlogela batho ba ba lebelele ebile ba tsere dikgang ba thatahetse ba bua lehoko la modimo a ka go bua go twe ke batho ba tumelo halleluja ke sone se ke lekang go se supa gore ba tsene mo tseleng ya tumelo le ha ba ka nna le mathata a ntseng jang ba itse gore ba mo modimong jaaka mosadi wa modimo a rile mme ke tla tshelela mo ntweng ya ga Jehova ka bosakoti halleluja ya nna maikano a gagwe hela a tshelela mo ntweng ya Jehova ka bosakoti a re la diphego di ka hoka jang mme hela mo ke tla itshwarelela ka letsanko la kobo ya gagwe halleluja ba ka o lengwe ba rategane ke ba kgothatsa ka temanae ba tla ipalela le bone ba itse mongwe le mongwe ba ratiwa o tla e bala a e utlwa ne ke raya gore ke leke go lebisa batho gore ba itse gore ke eng ha ke bua lebaka re tshwaraganye le bothata mo ngwageng tse ne di heta tse pedi re na le bolwetse ja no bo bidiwa go twe ke jone jone batho ba tsamaya ba ipipile melomo ba nna mo manturi tswaletse mme hela ra go gololwa ka lebaka la thapelo le go sala modimo morago ke a itumela motsamaisa tiro amen botsadi mo nakong ya gompieno ke tabo ke bitsa ba ba latelang go ba bitsa ke gore ke tabo ke ha khwaere e senana e opela bo ba hapana le khwaere ba tla gore tsela mma rona kgosi dialwa le tebele mo pati lesedi mongwe wa rona sebudi Jeffrey Tselangwe maikaelelo seithomolo go itsone Shima Khosana Jimmy Khosana ke neilwe ntesang bone ba ba latelang bone ba ke tswang go ba bitsa bao le ipaakanya ga le leng teng gompieno ke bitsa khwaere e tlo opella mma rona direbe boela mo baruti ko mabiteng go tabo ba mma rona a tsewa ke ba kereke abo ke neela mothusi ka nna yo maisang le ene gore a letse ko mabiteng nna tiro ya me hella ha betso mme mo thulaganyo ya dikoloi bishop o tla tsamaya ka ya gagwe baruti ba na le koloi mo dikoloing re kopela bana ba rona gore le ba kgone le ba pege go na le koloi e re kopile mongwene ya 732 ya Dyna gore phuthego ga le kgona le tsene mo teng ba batabong ba tsere flaga gore ba kgone go tsamaya ba eme ka dinao botsadi thulaganyo e tsamaya jalo
tsora le ka tala pela ya lana ko mabiting a marna ka robala ka kagiso ba ke ba biditseng ke go pa re tsamaela ka kwano tiro e boela mo baruting Modimo wa kgotso a thonologatse le ke le mo gae bogolo botho bo leng teng hano dikgosi makhanselara bothe hela ba ba leng teng o etele dipele jotlhe tsa kereke ke a go lemoga Modimo wa kgotso a thonologatse ke bidiwa hela go te motshegetsi le gata botlheleng ke tsalo ga serwe mo botala ote ga khoteng ya ga moloba ke agile mo mahala ke motho sa number 1 Modimo wa kgotso a thonologatse ke tabo ke thompile moruti wa rona re Timoteo Sethare o tla gore tseela thapelo a ba re isa ko koleng gora gore amen gora gore bente e ta bele yone re tseela serefa go ya ko koloi ka jalo bente ba ka o lengwe ga gore ga re ema ka dinao ba rona ka boingotlo le ka boikokobetso le ditilo kopa ke phata go gore ke tshwara go tsena a tebe ntle ga e tsamaya ba ka o lengwe ga re e ralle e ga se ba
Amen. Ina la mona khaledi. Ne ke se san ta ke le go khaba golo. Go jang ba ke re ke. La ke sa itsure ke senma. Ka le go khala ba go ba ni. Ne ke le go khala le ene mo se. Ka ke le go khala ba ga. Ka ba ke la ka bontsi bo se bo ra khosana. Ke ba tsa ke re. Nna ke na le rele mo go yone ke re ke ana sareta. Mo ka me mo go yone. Ke tsa go bua le ko mo ka ni tota. Mosadi mo go ke ntirele ngwana ga go yo mo mosadi. Amen. Ke re batho ba ntse ya ke boitumelo tota go na selelo mo modimo kgalla mme ke re ke ne ke tiro gore ke se go fatse tsela ko di yang teng leina la me ke Timothy Balo ke Setlhare ke mo kwerekwerela la ke tswang ko mme ke a felo mmagala pele bone amen mme ke rapele basadi bane modimo rara modimo morwa modimo moya o galelang rra re ba mme pela sa tlo sa go rara re mo isa ka rra ko motse wa bofelo rra wa lehatsele ka kwano rra ko motse wa makapela ra go molatsa terra mme ebile ke tla re mo tlogela le no se rra re mo tlogela le baritsa ba gago e bong baegile ba gago kana mapodisi a go rra selegatsele go ba batho ba disitse e bong moya wa gagwe rra go itselela moga diperempeta di kgelebetega e le batsi ba suswa le ene e le mongwe wa bona e le ngwana wa gago rra e se motho wa gago re a mo atametsa rra re gopola bana ke bao ba lesika rra bore jalo keleditse dikele tsa marameng a bone rra se sa ka tiki ya gore a se ke tsa bona kope pele o ntse gatileng kgosi di gape marata re tshela yo molemo rra ke re tsamaya le rona kgola disana kgola sengwe le sengwe mamina rra ka tela re go sala ko motsamaya kapela o bo bue le rona rra ke golopile e ne ja re ga le jamora le jamagala amen Mane ke ba biditse ke re ba tsela marona ke nako ya gore le ikatsetse baruti ana a e bofoloi